Kuru öksürük ve boğazda yanma varsa bunu hemen deneyin. Hatmi çiçeği boğazı yumuşatır, öksürüğü hafifletir. Meyan kökü mideyi rahatlatır, bağışıklığı destekler. Bir tatlı kaşığı hatmi çiçeğini küçük bir parça meyan kökü ile birlikte bir bardak ılık iyonize alkali suya atın. 10 dakika demlenmesini bekleyip süzün, sonra da afiyetle için. Ama dikkat! Suyunuz mutlaka iyonize alkali su olsun. Akşamları içildiğinde hem solunum yolları hem sindirim üzerinde sakinleştirici etki yapar. Şifa olsun.